Bueno, mi rumannan felis anochi. Manera nos ruman Jennifer a bisa kaba hoy pa nos por share pa tur hende ku nos konosé. Souiso nos sa ku ta temanan tin ora ku tin preguntanan ariba dje, right? Un ta bisa A, otro ta bisa B, un ta bisa C, i ora bo no sa ki bo pensa, ki bo kere, kon bo tin ku platse, right? Anto p'esei awenochi mi ta kere manera nos a bin ta studia e tema tambe di e deidat, i nos sabi ku Beibel ta splika nos ku e Spiritu Santu, e Spiritu di bèrdat, ku ta esun ku ta guia nos den tur tur e bèrdat. Ke men di si e Spiritu Santu e spiritu di promesa, segun Hechosnan dos tambe, ta biba den nos, manera Juan 14, 4 di 7 tambe ta bisa nos, ku e ke ta den nos. Enton ora e ta den nos, su aim, su focus, un di su goalnan ta tambe parti di trese arepentimentu, kombertimentu, ta tambe pa guia nos den tur e lus, den e bèrdat. I e Palabra di Dios ta siña nos ku e e habrimentu di Dios su Palabra ta trese lus i e ta hasi e simpelnan bira sabí. Salmo 119, versíkulo 130. Oké, dus mirando, mi rumannan stimá, e tópiko aki, laat mi yam'é tópiko tambe kontroversial di añosnan den iglesia, un tópiko ku ya awo nos ta papia di dje, pero un tópiko ku eigenlijk promé ku kada un adventista ku tin awoki na bida a promé ku nos tur ku a nanse, right, e tópiko aki a wòrdu di touch kaba, e tópiko aki a bin dilanti kaba, e kontroversianan aki ta tei kaba, nos atrobe ta simplemente bai wak bèk pasado pa komprondé kiko a pasa den den historia di e pueblo di Dios, despues pa nos wak kiko a pasa den historia di e iglesia adventista, anto nos ta haña un bista mas kla kon nos tin ku mira e asuntu aki. Right? Awor, awenochi mi no ta bai direct den e parti di sosten propio, so mi tin ku duna bo djis un background chikí pa ora ku nos yega na sosten propio bo tin tur e e puntonan, laat nos bisa bo tin tur e pùzelnan, bo sa segun nos ta forma e kuadro, anto ora bo por tin e kuadro kompleto. Si mi bula bai sosten propio e ta keda ku buraku, pero si nos bai na komienso nos ta haña e sentido di kon eigenlijk e ta importante ku tur esei. Right? Dus, kiko e ta? E ministerio di sosten propio, e ta di Dios òf e ta di enemigo? Esaki ta un seri ku nos ta start awe, ta spera ku lo mi no tin ku bai largu den e seri, pero si ku e por bira komprendibel ta mi deseo sinsero awe nochi. Oké. Awe nos ta kinan, right? Nos tin e iglesia di Dios bunita aki, Iglesia Adventista di Shete Dia, un famia asina grandi, right? Un famia asina grandi, hende di tur parti di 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 e mundu ku ta forma huntu un kurpa masha bunita mes kual ta e kurpa di Kristu. I den e kuadro aki nos tin e nòmber skohé dor di Dios mes, Adventistanan di Shete Dia. Right? Awor, kiko ta nos mishon komo pueblo? Ten'é den bo mente, pasobra nos ta bai ta kontest'é durante di e seri aki, dikon nèt nos denominashon? Right? Bo para ketu riba esei? Ok, dus, dus den tur e religionnan ku tin, ok, Testigu di Jehová, Presbiteriano, Anabaptista, Baptista, right? Otro protestantnan, ok, denominacional, no denominacional, ok, católico, mormon, den tur e iglesia, dikon net esaki ta esun? Right? Bo yegi para ketu riba esei. Dikon net esaki ta esun di Dios? Ah, dikon no un otro denominacion? Kiko Dios a mira den nos ke no a mira den e otronan? O kon kon nos tin ku mira e asuntu? Kiko ta e motibu ku Dios a lanta e iglesia spesífiko aki? Nos, anto e pregunta final ta, nos ta kumpliendo e ora ei ku e rason? Di nos eksistensia? Preguntanan ku mester tin den nos mente pa nos por kontestá sinseramente, right? Ki ròl un ministerio di sosten propio, nos ta bai ta kontestando tur eseinan ku e Palabra di Dios, ki ròl e un ministerio di sosten propio ta hunga den henter e asuntu aki? Ke men Dios tin su iglesia ku nos ta yama e liña regular, Ke e liña regular ta e laat nos yam'e awor aki e kurpa mas grandi òf laat nos yam'ele e iglesia mama, esun ku tin tur e takinan, ok, konferensia general, biña abou, ya, e union ku e divishon ku tur e tipo di konan ei, ok, ba bin te na iglesia lokal. Kaminda abo ta adorá tur sabat, kaminda bo miembresia ta. Dus esei ta e kurpa grandi, right? E liña regular. Pero bo tin tambe e liña, segun spiritu di profesia tambe, e ta yam'ele eigenlijk, e ta dun'é e nòmber liña inregular. Oké? Òf sosten propio, òf otro nòmbernan ku hende ta duna e asuntu. Dikon tin mester di esei siendo ku tin un liña regular asina grandi, a? Ku tin tur e, no si mi un ratu, tur e rumannan, tur e ekipo, tur e fondo, tur e konan pasa, tur e konan. Dikon Dios, warda mi. Dikon Dios eigen tin mester di e e sosten, e liña inregular aki? Ki ta e rason di su eksistensia? Nos por beschou òf mira e sosten propio komo un algu separá for di e iglesia di Dios òf e kurpa di Kristu? Ki ora nos por bisa ku a bandoná iglesia òf a separá sí òf no? Ok, tur eseinan nos ta bai deal kuné awe n'e momentunan aki, n'e momento ku mi ta papiando aki, a diesinku, awe ta kuan? Diesinku, dieseis febrüari, diesinku, mi brua aki ya. A ta sabí pa tin un ministerio di sosten propio? A ta ta nesesario pa awe tin e awoki òf mas den fin di tempu? Right? Ta tur hende lo tin ku kore bai hasi esaki? Kiko Beibel ta bisa di e asuntu aki? Dikon un ministerio di sosten propio? Why? Ki ta e idea? Ki Dios ke logra kuné si e ta di Dios si òf no? Elena White, papiando di spiritu di profesia, el a apoyá e asuntu aki òf el a rechasá esaki? Kiko nos por studia? Tur eseinan nos ta bai wak den e seri kòrtiku aki. Oke, lanos para un ratu ketu. E matutina aki, si bo no tin e, busk'el. Bo por hañ'é riba internet, e yama Let's We Forget. Masha bon matutina mes. Ok, esaki ta un dje matutinanan ku dia mañé, ah, ma sorry keda ward'el te ainda mi tin e. Hopi aña pasá mi haña e matutina aki, temporada ku mi a boutisá, basta resien ku mi a bai iglesia di Groot Davelaar, banda di Advent Hospital. Right? Enton mi haña e matutina aki. Anto e matutin aki ta hopi interesante kon e ta kuminsá kue ku bo e historia di iglesia. Adventista shete dia. Ok, e ta bisa Moses a a a laga bisa a karga a si e yunan di Israel pa tene na e konsehonan right di Dios asina ei awe manera ta kue Dios ta nos bisa yama, Dios ta papia ku su pueblo, sin pensa mi, ok, na su miembronan di iglesia, ok, na su lidernan denominashon di di nos denominashon di tur na tur nivel pa paga atenshon na e palabra di Dios i e konsehonan di Dios ku a wòrdu a a wòrdu duná na nos atraves di e eskritonan di Hermana White, souiso e Beibel i e spiritu di profesia. Hermano White komo su mensahero. Pero nos ta yama Dios danki, e ta bisa, na e regalo aki, a, ku asina i nos por buska esaki pa nos por ta kla pa e binida di Hesus. Anto e ta bisa yo rei den e buki, Life Sketches, e ta bisa nos tin nada di teme pa futuro, eksepto ora nos lubida. E manera ku Dios a guia nos, right? E manera, sí, ku Señor a guia nos i su señansa den nos historia di pasado. Ke men ta prohibí, mi rumannan stimá, pa lubidá pasado, pasobra si bo no sa bo pasado, ku si bo no sa di unda bo a bin, si nos no sa di unda nos a bin, nos ta dal pega un kaminda, nos no sa unda nos ta bai. P'esei pasado ta hopi importante. Ok, kiko nos mester tene na mente awenochi i durante henter e seri aki? Mi ruman striba pregunta, Ken realmente ta nos enemigu? Papia ku mi awenochi. Ken ta nos enemigu? Nos por abri mic. So nos tin kuminsá establesé e base. Ken ta ami ku bo enemigu? Nos tin dos enemigu. Ok, papia ku mi. Satanas, number un, i nos mes, number dos. Ok, e manda referí na e ami, self. Korekto, Ok, korekto. tremendo, tremendo. Danki, hermano. Ken mas? Ken ta nos enemigu? I akaso Ami ta tin. eens ku hermana. Sí. Nos Satanas ku su angelnan el a bai kuné, anto nos ami, nos mes. Ya. Ok, ok. Ke men yori e bottom line ta ku no tin ningun hende aki den ku eigenlijk ta enemigu di otro. Right? Ya, apesar ku podisé por bin un diskushon, apesar ku por bin un kiko ta entre nos, pero nos ta supos di drecha e asuntu bèk, pasobra nos eigenlijk no ta supos di ta enemigu di otro. Right? I es mas, Hesus a siña pa nos por pordoná i stima asta nos enemigu. Ok? Awor wak awor, Bijbel ta duna nos e kontesta den Efesios seis 12. E ta bisa pasobra nos lucha no ta kontra kiko? Karni i sanger, sino kontra e gobernantenan, kontra e podernan, kontra e forsanan mundial di e skuridat aki i kontra e forsanan spiritual di maldat den e lugánan selestial. Oké, si un ruman e ora ei desviá, si un ruman e ora ei kisas ta den un eror, right? Kon rumannan ta kere mirando e teksto aki, right? Mustrando nos ken ta nos enemigu, kon mas ta dos persona, kon rumannan ta kere nos lo tin ku deal ku e persona, right? Whatever ta e persona su problema, kon nos lo tin ku deal kuné si e teksto aki ta den nos mente? Kon nos tin ku deal kuné? Parse ku bo a bisa e hende, pero e hende no ta komprondé nada ainda. Ah, pero kon bo ta deal ku e asuntu? Hmm? Den pasenshi, amor, Ok. humildad, mansedumbre, karakter di spiritu. Bo ta keda bai serka hende personal, hasi orashon, studia huntu, ta reseptivo boso tur dos, permití Señor guia, siña, etcétera. Ya. Amen, amen. Hopi bunita. Ke mas? Un en, un persona mas. E teksto aki ta den nos mente, Efesionan seis 12. Right? E ruman a desviá, e ruman un kò a pas'é, mi sa ke a pas'é. Kon bo ta deal kuné? So, nos a komprendé ku e ruman no ta nos enemigu numero un. Right? Nos a tende kaba ku ta diabel i nos a tende kaba ku ta ku ta nos mes hopi be. Right? Ok. Dus e ora ei, bèrdat manera Jennifer a bisa, nos approach na un otro mester ta ku e pensamentu ku hey, e hende no ta mi enemy number one. Right? Ke men e hende ta un víktima dje enemigu. Kisas el a kai den engaño. Kisas el a brua un kaminda. Òf kisas algu a pasa ku el a mal komprondé mi. Right? Anto e ora sabiendo ku ta e enemigu ta esun ku ta buta tur e werewerenan entre nos ku nos pa desviá nos for dje mishon. Anto ora nos approach mester ta otro. Dus esei den un mente nos ta bay wak awe, dikon Dios a skohe nèt Israel? Dikon, ki ki rumannan por bisa? Dikon nèt Israel? Dikon no e e e e Hebuseonan? Dikon no e Filisteonan? Dikon nèt Israel, ruman ta kere, Dios a skohe? Pasobra, mi ruman, Israel tabata e siudat di mas chikitu, mas poko hende. Anto Dios ta mustra nos ku e mester di kantidat pa hasi su trabou. E minoria mes e por traha kuné. Tremendo, tremendo. Esei ta nifiká ku nos ta sirbi un Dios powerful akinan anto, hermana Ingrid. Right? Un Dios ku no tin mester hopi p'e traha, pasobra ta loke tin e ta traha kuné, e ta resultá tòg. Eso, eso pasobra ta e ta bai ekipá nan. Pa hasi e trabou. Tremendo, danki, danki. Ke mas? Dikon nèt nèt Israel den tur e nashonnan ku tin? Dikon nèt nan? No, segun, ya, segun lokual ku maestro den Beibel anto, Dios no a skohe Israel pasobra nan tabata mas grandi òf mas mihó ku otro nashon, sino pa motibu di amor i promesa ku el a hasi na nan antepasadonan, Abraham, Isak i Jakòb. Esei ta ami su entendimentu. Tremendo, tremendo ta un bon input. Un hende mas? Preguntanan ku bo tin ku ta bon pa bo nota nan. Pasobra nan tur ta bay yuda komprendé e tópiko aki. Ok, laga nos lese. Tin ruman ku ke lese? Awenochi, Deuteronomio shete, seis te ku ocho. Tin ruman ku ke lese rápidamente? Nos tin hopi ku e kubri. Pasobra bo ta un pueblo santu pa Señor bo Dios. Señor bo Dios a skohe bo for di tur e pueblonan ku tin riba superfisio di tera pa ta un pueblo speshal pa su mes. Señor no a stima boso ni skohe boso pasobra boso tabata mas hopi ku kualke otro pueblo, pasobra boso tabata esun di mas poko di tur pueblo. Ma pasobra Señor tabata stima boso i a warda e huramentu ku el a hura na boso tatanan, p'esei Señor a saka boso pa medio di un man poderoso i a redemí boso for di e kas di sklabitut, for di man di Fárao, rei di Egipto. Tremendo. Ok, danki hermana Clary. Ke men, nos ta mira akinan. Ok, un dje e, e rason di kon Dios a skohe, right? Bèrdat, manera Ingrid a bisa, Jennifer a bisa, manera bo a lesa hoy, un ta pasobra nan ta mas hopi. Juist pasobra nan ta mas poko. Right? Dios a, i, i tambe pa e promesa ke el a hasi na ken? Abraham. Right? Ora ku Abraham a wak den laria mira e estreanan, i Dios a bisa wèl ku su desendientenan lo ta manera e streanan di shelu, inkontabel. Dios di konta, e por a konta. Dios di wèl a bon, ta asina mes bo desendientenan lo bai ta. Kimen tin un promesa ku a wòrdu hasi, i Dios ta un Dios di promesa, i ta kumpli kuné no matter what, e ta sòru pa kumpli ku su promesa. Right? Pero nos ta bai mira den e promesa ei, right? E promesa ta e tei, e ta keda, pero sea mi ta skohe pa ta den e promesa òf mi mes ta skohe pa bula for dje promesa. Ok? No ta Dios ta bula mi afó, pero ta mi ta skohe si mi ke ta den. Ok, ken ta Israel? For dje unda e nòmber a sali? Right? Unda e nòmber aki a sali? Ken tabata Israel, Rwanda? E pueblo di Israel. Sí, Israel, Israel a wòrdu establesé despues ku Jakòb a tene e angel, e di, Mi no ta laga bo bai te ora bo bendishoná mi. Ante ora ei, E angel a bis'é ku sí, bo a bringa ku Dios i bia i i Dios a tene miserikòrdia di bo, pasobra no hende por gana dor Dios, pero djei padilanti el a kambia su nòmber. di Jakòb pa Israel. Tremendo. Juist. Juist, juist, tremendo. Ok, ban wak. Éxodo 3, 6, e ta bisa, Tambe el a bisa, Ami ta e Dios di bo tata, e Dios di Abraham, e Dios di Isaac, bin abou, eh, bo ta bin abou, Abraham kana bin abou, ok, e Dios di Isaac i e Dios di Jacob. Ah, e ta papiando ku Moises. I e ora ei Moises a tapa su kara, pasobra e tabatin miedu di wak Dios. Kòrda bon, Jacob tambe di, E e, mi a topa ku Dios, mi a mira Dios, pero sinembargo mi bida a keda di spar. Ok, wak awo, Dus Jacob, segun Scritura, e ta mustra nos cu Genesis 32, 28, manera hermana Ingrid a caba di splica hoy, el a bisa bo nomber lo no ta Jacob mas, sino kico? Israel. Right? Pasobra bo a lucha cu Dios y cu hende y bo a vence. So, Israel mester ta e pueblo cu ta kico? Papia cu mi, e pueblo cu tur tempu tin cu vence, no ta berdad? I awe, si nos ta plaats nos mes como e pueblo di Israel spiritual, kico nos mester ta ayora ei? Ki nos mester ta, mi ruman? Perdedor? Vencedor. Vencedor. Juist. Ok, ban den e asunto awor. Boso wak, Dios a laga tra of kiko Dios a laga tra despues ku el a saka e pueblo for di Israel? Anto nos ta bai wak direct den Éxodo 28, 25, 8. E ta bisa laga nan traha un santuario pa mi. pa mi por keda biba mei mei di nan. Anto souiso lo mustr'é e midí ku tur e deseño, ku tur e kosnan ku e tin ku traha. Pero e bottom line ta ku Dios awor ku ora bon, Jakòb a bira Israel, Israel haña yu, right? I den e promesa bin kumpli. I den e e promesa bin kumpli, anto e ora ei den e e pueblo ei awor, esun ku ta sali for di Jakòb òf for di Israel ei, den nan ei, pa mes historia largu kòrtiku, Dios sakando nan despues for di Egipto, etsetera, i Dios ta laga traha un santuario. Right? Henter e sistema di sakrifisio ku su sumo saserdote, ku su saserdote, ku su levitanan, right? Ku, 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 ku tur e kosnan ei, Israel, souiso e diesdos tribunan ta kampa rondó di, um, nos bisa di e tent akinan manera bo ta mir'é riba pantaya. Dus henter un setup Dios ta traha pa e ora ei e plan di salbashon. Kora bon, tin un, un, un rason dikon. Ok, Dios a skohe net nan, manera nos a kaba di lesa awor, i via nan Dios ta bezig ta set up algu kinan pa e plan di salbashon den formanan ku hende por komprondé kiko Dios ta bezig ta hasi. No kora bon, nan mester pregunta asina aki. E rason dikon Dios a skohe Israel ta pasobra e stima Israel mas ke otro nashonnan? No. Oké. Uhum. E no stima nan mas ku otro, pero sinembargo, di akuerdo ku e promesa, el a skohe nan. Dus, nos ta mira tur lokual ku ta pasa akinan, i nos ta bay zoom in den e historia. Ban ku mi pa wak kiko a pasa. Esaki ta e buki Beginning of the End, e ta saká for di Patriarkas i Profeta. Ok? E ta bisa, E profeta ta bisa, Laga grasia wòrdu mustrá na e malbado, tòg e lo no siña. Mi kuya no sa, mi sa paka mi. Papi es bezig. Sí, laga grasia wòrdu mustrá na e malbado, tòg e lo no siña hustisia. I lo mi mira e mahestat di Señor, Isaías 26, 10. Asina e tabata despues di e deluvio, e habitantenan di mundu a bolbe rebeldiá kontra Señor. Mundu a rechasá e pakto di Dios dos bia, tantu e hendenan promé ku e Deluvio, nos ta kòrda, komo e desendientenan di Noe. i a tira e outoridat divino afó. Ok? Volg e historia ku mi. Despues Dios a drenta den un aliansa ku Abraham i a tuma pa su mes un pueblo pa bira kiko? Ke pueblo mester bira? Wardadónan di Su lei. lei. Ok, tremendo. Men, ban bek awo. Probando permití mi djis un minuut basha un tiki. Para, djis pau. Yes. Ke men, ban bek. Despues Dios a drenta kiko? Un aliansa ku Abraham. Dus mirando loke pasa den mundu, right? Nos ta mira kiko a pasa den mundu, nan a rechasá Dios su lei, ok, nan a rebeldiá kontra Dios promé i despues di deluvio. I awor Dios a bisa, No, mi ta bai via di Abraham awor, right? Mi ta bai lanta un pueblo awor ku eigenlijk ta bai presentá e lei ku ta wòrdu kibrá ei, ku ta halsa e lei, ku ta presentá e lei, right? Dus nos tin fe akinan nos ta kuminsá mira un, un, laga nos bisa, un di e propósitonan ku Dios a lanta e pueblo di Israel. Right? Dios no ta hasi nada por nada, eh? Ok, wak awor, den henter e mundu, manera bo ta mira e vergrootglas, den henter e mundu nos ta mira Dios a buta un vergrootglas riba un grupito chikitu, e pueblo chikitu den e totalidat. Un pueblo den henter e mundu. Pakiko atrobe? Pa bira wardadónan di su lei. Hey, no lubida e parti importante aki. Awor mi pregunta na rumannan ta, ke tal si e pueblo no ta bezig ta kumpliendo ku e wardamentu òf ta wardadónan di su lei? E tin un propósito yori, un rason di eksistensia? Ruman ta kere? Pregunta ta, e tin un rason di eksistensia? Ruman a keda ketu. Ta bolbe hasi pregunta, si Dios ta lanta un pueblo den henter e mundu aki ku un propósito, right? Pa ta wardadónan di su lei, un di e propósitonan. Si nos no ta hasié, anto yora kiko ta e rason di nos eksistensia? Tin rason? No. No tin E ta rason. duro. E ta duro pa bisa, pero ta no. Juist, e ta duro pa bisa, pero bèrdat. Manera bo a bisa ei, no. Ok, ban sigui zoom in. Dus henter un pueblo chikí den henter un mundu ku eigenlijk e pueblo aki mester siña e mundu bèk di nobo di Dios su lei. Ok, ban awo. Dus e ta bisa, ken ke lesa ei? E parti mi bo tene na papiamentu tambe bou, tin ruman ku ke lesa ei? Na ki mi di lesa, ingles of papiamentu? Dale papiamentu pa e rumannan numa. Ya, ok. Mesora Satanas a kuminsá pone su trampanan pa atraé i destruí e hendenan aki. E yunan di Jakòb a wòrdu tentá pa pa kasa ku e an wòrdu tentá pa kasa ku e paganonan i adorá nan ídolonan. Pero e fieldat di José tabata un testimonio di e berdadero fe. Pa por a paga e lus ku Satanas a traha pa medio di rumannan di José pa pone Pone bende komo katibu. Pone nan bende komo katibu, pero Dios a vense. Tantu den kas di Potifar komo den prizon, José a risibí e edukashon ku e temor di Dios a prepar'é pa su posishon komo promé minister di e nashon. Su influensia a wòrdu sintí den henter e tera, i e konosementu di Dios a plama leu i hanchu. E saserdotenan. El a kita for mi dilanti. E saserdotenan idolatra a yena ku. Alarma. Ya, el a mi de e zoom ta bula, sorry. A mi el esei sin bek. Es e saserdotenan idolatra a yena ku alarma, inspirá pa Satanas su hostilidat pa ku e Dios di shelu. Nan a pone nan mes pa paga e lus. Hey, danki. Ke men, mesora, wak e ta bisa Satan immediately. Ke men di mesora, ku ora bon e pueblo, right? Dios a lant'ele pa e ta bira wardadó di su lei, right? Pero e enemigo a bisa, e, e, no, ko'i no, sa kòrda bon, e, e, nos a kòrda ku den shelu, Satanas ta e promé ku a kuminsá rebeldiá kontra Dios su lei, right? El a kuminsá bisa ku e lei ta muchu pisá, e lei no ta, ke men no tin amor den e kòki, Dios ta un diktador, Dios a buta un kò ku hende no por warda, ke men el a lanta kontra e lei di Dios. Right? Dus, ora ku Dios a lanta e pueblo pa defendé, pa para p'e lei, right? E mesora lo kuminsá pone trampa pa atraé i destruí e hendenan aki, este pueblo aki, e pueblo chikitu aki, e yunan di Jakòb òf yunan di Israel, nan a tenta, ke men diabel a tenta nan pa kasa ku paganonan, ku den otro palabra, Si e ta bisa esaki ta nifiká ku awe si mi ta bisa mi ta mi ta mi ta mi ta laga nos bisa mi ta parti di e pueblo di Dios, un kos ku mi no mester hasi ta kasa ku pagano, tantu den e sentido literal komo den e sentido spiritual. Ok, adorá ídolo no mester keda leu fi dje, pero e fieldat tòg Dios ta eksigí pa tin fieldat entre nos, a pa kuné, ok, pa ku su palabra, anto esei tabata, e ta bisa, un testimonio di e berdadero fe. Ke men den e 12 yunan, kuantu a para den e kaso aki? Pero bon, 12, ta Hosé ta esun, right, ku a para. Ok, awor e ta bisa pa por paga e lus aki, Satanas a traha den e rumannan. Awor e rumannan tabata yu di Israel? Sami papia Bijbel. Pregunta, e e e e e e djesun otronan ta yu di Israel nan ta ta of ta ta yu di otro tato? Hmm? Nan tambe ta yu di Israel. Nan tambe ta yu di Israel, to? Pero sin embargo enemigo a obra den nan pa bende a José komo katigu, pero tòg, wak kon Dios ta vense tòg? Tòg Dios ta vense i e ta sak'é awor komo primer minister di e nashon. Dus, asina e influensia ta wòrdu sintí den tur e tera, anto wak awor i e konosementu di Dios a plama leu i anchu awor. Dios ta tin mester un kantidat di hende pa por plama e konosementu aki. Nos a bolbe mira atrobe, a, ku Dios no tin mester un kantidat, sino Dios mester dje kalidat. Ke el a usa Josué, José awor pa hasi esaki. Ok, enemigo sigui tra pa paga e lus, right? Paga e lus di e lei. Ban sigui wak. Sí, David papi, no es bíblico. E ta bisa despues ku Moisés, despues ku Moisés a hui for di Egipto, a parse ku e idolatria a vense. Ok, aña pa aña, kòrda bon, a dura, a pasa tempu, eh. Aña pa aña e speransa di e israelitanan a bira mas debilitá. Right? Tantu rei komo pueblo a hasi bofon di e Dios di Israel. E spiritu aki a krese te ora el a desaroyá kompletamente den Fárao ku Moisés a konfrontá. Ora e lider hebreo bin dilanti e rei ku un mensahe di e señor Dios di Israel, no tabata ignoransia di e Dios berdadero ku e ta tin, e sa ku Dios ta eksistí, pero e ta bisa, sino desafio di su poder ku a provoká e kontesta ora el a bisa Moises. Ken ta Señor ku mi mester obedesé? Ken ta Señor ku mi mester obedesé su bos? Mi no konosé Señor. For di promé te último e oposishon di Fárao a resultá di odio i desafio. Oké, ki nos ta mira akinan, mi rumannan? Ken ta wòrdu desafiá akinan? Bes tras bes. Nos tin un paraketo riba e partinan hopi importante aki. Ken ta wòrdu desafiá akinan? Kara bon, Dios a lanta un pueblo, eh? Pero ken ta wòrdu desafiá akinan? Ki ruman ta pensa? Dios. Dios. Ok, ken mas ta apoyá e parti di Jennifer? Ken ta wòrdu desafiá? Ken su nòmber ta den wega? Lo manda mir'é. Nan a para ketu kiko ta e issue akinan. En wak, hopi be nos ta nos ta pensa ku e kos ta gewoon e pueblo di Dios and that's it. Nos tin un komprendé ku tin un kos mas ayá tras di kortina ta tuma lugá. Right? Ta e nòmber di Dios ta den wega. Fo'i promé ku Dios a lanta Israel. Right? Fe den shelu. E guera aki, Revelashon 12 ta mustra nos tambe, ku ta un guera eigenlijk hopi largu. E konflikto di e siglonan ta tumando lugá akinan. Awor, Dios a lanta e pueblo di Israel pa e rason i pa halsa su nòmber, right? Pa mustra kiko por den Kristu Hesus, pa mustra kiko Dios por hasi pa e enemigu ke paga e lus aki. No lubida e partinan aki. E ta bisa, Den e tempu di José, Egipto tabata un lugá sigur pa Israel. Dios a wòrdu onrá den e bondat mustrá na su pueblo, i awor esun ku ta pasenshi yen di kompashon a duna kada huisio tempu pa hasi su trabou. E egipsionan despues, òf egipsionan tabatin evidensia di e poder di Jehová, i tur hende tabata dispuesto por a someté nan mes na e na Dios i skapa di su huisionan. E terkedat di e rei a resultá, wak awor, den plama e konosementu di Dios i trese hopi egipsio, awor mira eh, pa entregá nan mes na su sirbishi. Ke men wak, ora ku nos ta fiel manera José, Right? Of otronan tambe ku un wega den e historia di e pueblo di Dios. Nos ta yuda plama kiko? E konosementu di Dios. Emen kiko ta un otro ophetivo mas di e pueblo di Dios? No ta pa plama e e e konosementu di Dios? Pa hende por yega na konosé e Dios berdadero? Of no, mi rumannan? Pero nos ta mirando rason di eksistensia di Israel. Right? No gewoon, nan tin un rason. E ta bisa, ken ke lesa e parti aki? Mi duna espasio na un hende kisa ku ke les'é. Rapidamente, habri bo mic. Nos ta partisipá. Ya, dale. Interesante. Sí. E idolatria ekstremo di e egipsionan i nan krueldat durante parti mas lat di e estadia hebreo einan mester a inspirá e e israelitanan pa hala tras for di idolatria i kore buska refugio serka e Dios di nan tatanan. Pero Satanas a tapa nan mente hibando nan na kopia e práktikanan di nan doñonan pagano. Ok, Amen. danki. Te Mandy, nos ta mira kon enem, p'esei mi a hasi e pregunta fo'i komienso, ken ta nos enemigu? Mira ei dus, den e konflikto di di e siglonan aki, right, e enemigu ta buska modo di tapa mente di e e e pueblo di Dios. Awor e pregunta awe ta, akaso rumannan ta pensa ku diabel ta hungando un wega nobo òf ta e mes un wega ta hungando ku nos awe den 2026? Ki rumannan ta pensa? Ku diabel a bira bon mucha den binti binti seis, e ta ménos astuto, ah, e e ta gaña hopi mas. Mas fuerte el a bira. Kual a bira? Mas fuerte, ok, ok. E mesun mentiranan pero ku mas forsa pasobra segun si no segun nos mes ta keda sin studia i buska pa sa kiko ta lokal ku nos tin di siña ante ora di mes e ta bira mas fuerte riba nos. E sa kon pa e ataká nos mas lia. Ok, Ku lokual ku tremendo. nos buska por al. Juist, juist. Hopi bon, hopi bon. Ke mas? Un persona mas? Hmm? Enemigo a cambia, el a bira mas bon mucha. E ta gaña hopi mas manera e ta gaña promé. Ok, e, e tambe stima e pueblo di Dios. Awe, ku e, e ta worry mashá ku nos. Ta, ta kon nos tin ku mir'é. Nos mester ta alerta òf nos ta laga e kon aki pasa por alto. Sabiendo ke ke logra. E ke paga e lus, right? Ok, wak awo. E ta bisa, ora e tempu a yega pa Israel su liberashon, Satanas a determiná pa tene e gran pueblo ei, ku tabata mas ku dos miyon, den ignoransia. Den ke ke tene nan? Den ignoransia, supersticion, scuridad i sclavitud, pa e por eliminá completamente, wak e, wak, wak awor, pa e por eliminá completamente e recuerdo di Dios for di nan mente. Mira kiko enemigo su aim ta, pasobra wak, si e pueblo di Dios tin e konosementu di Dios, right? E sa ken Dios ta, anto e rei su reino ta bira chikitu. Pasobra nos ta kuminsá gana almanan pa Kristu Hesus, i tambe nos ku ta parti dje pueblo ta bira fuerte, right? Pasobra nos ta nos ta kibra e kadenanan ku tin nos mará. Nos ta bira liber den Hesus i nos ta proklamá e libertat den Hesus aki na e mundu. Sa kòrda bon? Ora Israel tabata fiel, kuantu ke a pasa? E egipsionan tambe a bin kombertí, right? Hopi egipsionan a bin yega na e bèrdat. Pero ke diabel ta buska moda di mantené nos den ignoransia. Oke, wak awor. E ta bisa, Ora Moises a hasi milagro dilanti di rei, Satanas a purba na falsifiká e obra di Dios i risistí su boluntat. Esaki solamente a prepará e kaminda pa e demostrashonnan mas grandi di poder i gloria divino. Nos ta mirando, mi rumannan, ku manera Pedro ta bisa den un Pedro sinku ocho, bisando nos ku diabel ta manera un leon ku ta gruña, buskando ken e por devorá. Nos ta mirando keme e hòmber chikí aki no ta drumi, i si e no ta drumi, ami i abo no por drumi. Right? So e ta buska moda di paga nos lus, mantené nos den, mantené e pueblo di Dios den ignoransia. Oké? Bo ta sigui bisa. Dios a saka su pueblo ku goso, su skohínan ku alegria, pa nan por kiko? Pakí Dios a saka nan for Egipto? Pa nan por warda su statutonan i warda su leinan. Nos mir'é, mi rumannan, ku Dios promé lugá ke pa nos hasi esaki, anto kaba pa nos por proklam'é na e mundu. Awor, kiko i dikon Dios mester a duna Israel e lei na Seru Sinaí? Ki rumannan ta pensa? Boso a dikon e ta tin ku duna nan e lei awor? Mi ora ta kana nechi, ok. Sí, ki rumannan ta pensa? Dikon e mester a duna nan e lei na e Seru di Sinaí? Hmm? Kon boso ta tin gana? Bo tin gana di molestiá Moisés 40 dia, 40 nochi? Right? Kua ta e rason dikon Dios kier a duna e pueblo su lei? Nos wak rápidamente. E ta bisa, tin un ku kier esei? Durante e sklabitut na Egipto, te na un gran grado hopi di e israelitanan a pèrdè e konosementu di e Lei di Dios i a meskla su prinsipionan ku kustumbernan i tradishonnan pagano. Dios a hiba nan na Seru Sinaí, i einan ku su mes bos el a deklará su lei. Amèn. Ke men di e pueblo di Israel a pèrdè konosementu di e lei di Dios. Ke men e ko ya no tin balor mas. Pero kòrda bon, Dios a yama e pueblo pa bira wardadó di su lei, pero e wardadónan di lei a lubidá su lei. Pegó felu. Right? Dios mester a kòrda nan bèk e lei. Anto e ta bisa, asta ora Dios tabata proklamá su lei na su pueblo, Satanas tabata plaña pa tenta nan pa pa peka. Nos a mir'é? E hòmber chikí no ta drumi, p'esei mi a puntra, Ken realmente ta nos enemigu? Dor di hiba nan den idolatria, pa bo mira, e lo destruí e balor di tur adorashon. Paso kon un hende por wòrdu elevá dor di adorá loke wòrdu representá pa e obra di su mes mannan? Si hende por lubidá nan mes relashon ku Dios asina tantu ku nan lo buig pa e ophetonan revoltante i sin sentido aki, e ora ei e pashonnan malu di kurason lo tabata limitá i Satanas lo tabatin pleno kòntròl. Ke men wak, nan nos para ketu un ratu aki na ruman. Ke men nos mester ta wardadónan di e lei. Pero e pueblo di Israel a lubida su lei. Right? Awor, rumannan ta kere ku ta den un tiru Satanas a logra e koki? Kòrda bo, nan tin, nan tin e konosementu di Dios i su lei, pero kon bin, para ketu riba e koki? Kon bini e pueblo por a yega asina leu di traha un bisé di oro? Buig pa e bisé di oro, mirando lo yen kos ku Dios a hasi. Kon bin nan por a yega dje leu? Bai ku mi rumannan, kon bin nan a yega dje leu? Ta den un den un tire ku e sosodé? Dios a abri laman, anto ei mes nan a si takap traha e bisé di oro kon ta den un tire ku e a bai? Amigo mi ruman. Ami, um, ami ta kere, Steven, ku door ku Moises a tarda hopi pa bin bek serka nan, anto nan a perde fe. Anto nan a disidí di pidi hendenan tur nan prendanan, pasobra nan e, nan e pueblo a pidi pa traha un, un, un dios pa nan. Anto era dor ku Moisés a tarda luna largu, nan a pèrdè fe, nan keda, nan di lenta bini nunka mas. Anto e ora ei, nan a disidí di traha un dios falsu. Juist, juist. Nan a disidí traha un dios falsu. Sí. Sí. Ok, tremendo, bèrdat. Tambe tin. Tambe tin, tambe tin. Dus dor ku Moisés a tarda, e ko, e ko a bira asina. Ok. Awor, kiko mas? Kiko mas? Ke Moisés a tarda, ok? Pero laat mi pone asin ki ta tiki tiki, right? Tiki tiki enemigo a bin, ah, stapnan chikí, eh? Pa kana hiba na e e idolatria, right? Asina enemigo ta traha. P'esei, si nos ta wardadónan di su lei, nos no por laga kosnan pasa aunke nan ta chikí. Right? Mester, nan bisa, nos mester lanta pa kualke hazaña, kualke mentira, kualke kos dje enemigo, nos mester par'é, kòrt'é den tòm, pasobra si lag'é sigui bai, e ta bai hiba nos na unda al final? Na idolatria. Sin bo sa ki ora, bo ta buig pa ídolo. Ruman, kòrda bon, Israel a mira Dios hasi kon masha grandi mes. Pero tòg nan a buig pa un ko traha ku man. Amen, bo tin, nos tin un para ke tu pensa ku no ta djawe pa mañan enemigu a hiba na einan. So nan a mira Dios su man, tòg? Anto p'esei ta bisa na pia di Sinaí mes, Satanas a kuminsá plania pa derotá e lei di Dios. Bo a mira e atake? I asina sigui ku e mesun trabou ku el a kuminsá den shelu. Durante e kuarenta dianan ku Moisés tabata riba seru ku Dios, Satanas tabata lanta duda, apostasia i rebelion meimei dje pueblo. Ora Moises a bin for di e presensia di e gloria ku e lei ku nan a primití di obedesé, el a haña e pueblo di pakto di Dios ta buig den adorashon dilanti un ídolo di oro. Bo mira dikon Moises mester a rabia dal dal e mandamentu abou ku ta simbolisá kibramentu di e lei? Mira, dus no ta drumi, mi rumannan, el a plania pa kousa ruina komo ku nan a aprobá nan mes asina kompletamente desagradá Satanas a kere ku Señor lo a divorsiá nan for di su mes. Ke men wak? Dor ku apostasia, idolatria, tur e ku nan a drenta, diabel di ok, pasobra wak, kòrda bon, e tin ku kòrta, diabel su focus ta pa e kòrta e pueblo aki barié fo'i riba riba mapa. Pasobra ta un pueblo ku ta tin ku alsa Dios, duna konosementu na e mundu rondó i nan, tantu na nan mes komo esnan rondó i nan, di Dios su lei, Dios su eksistensia, e nòmber di e Dios berdadero, pero p'esei diabel kier a eliminá e pueblo. E di, Okey, si mi hasi nan peka, Dios lo fada di nan, divorsiá nan. Ok? Pero wak awo, segun ku nos ta bai yega na na e rekta final, e ta bisa di e manera aki, skucha bon, e simia, e desedientenan di Abraham, ku mester a konserbá e konosementu di Dios bibu, pa medio di ken e berdadero simia mester a bini pa vense Satanas, lo a bira ekstinto. Ke men wak? Diabel sa ku for di e simia ei mester bini e Salbador. Esei e profesia ta bisa, tòg? Pero e gran, e ke men si e kòrta e pueblo, e Mesias no por bin. Pero e gran rebelde a bolbe wòrdu derotá. Kon Dios a derot'é? Miéntras ku esnan ku terkamente a pone nan mes banda di Satanas, ke pasa ku nan? Ke pasa ku esnan ku a pone nan mes banda di Satanas? Esaki ta bira interesante pa nos para ketu. Hm? Nan a wòrdu kòrtá afó, pero kiko a sobra? Hm? Foi di tur hende nei, kiko a sobra? Papia ku mi ruman. Segun ku nos ta bai terminá. Hm? Ki ruman ta pensa? Kiko a sobra? Son pa el a kòrta un par sí. Pero a sobra kiko? E restu di e hendenan humilde i arepentí a wòrdu pordoná ku miserikòrdia. Henter e universo a wak e esenanan na Seri Sinaí. Tur a mira e kontraste entre gobièrnu di Dios i esun di Satanas. Ke men? Satanas a logra haña un par di. Satanas a wòrdu hañá, òf mi bisa, el a logra haña un par di hende na su banda, i Dios tambe finalmente a keda ku un par na su banda. Ke men? Finalmente ke a pasa? Un restu a keda, un remanente a keda. Nos por lesa den Éksodo 32, 25 te ku 28, e ta mustra ku ku Moisés, Moisés a bisa, Samuel, wanta un ratu no. Sí, Moisés a bisa esnan ku ta na su banda, na banda di Dios. Ok, laat mi bai bek. Samuel ta rebeliá kontra papi aki. Ok. E ta bisa e ora ei, Dus esnan ku ta pa Dios, para na su banda, i esnan ku ta kontra, para na e otro banda. Ke men, Dios a trese un separashon den e kuadro ei, ok? El a trese un seftamentu i el a sigui ku esnan ku ta, nan a bisa, ku ta teme Dios su nòmber. Ke men, asina ei Dios ta obra tambe, a obra tur tempu, manera ta bisa kinan den Romano nuebe 25. Lo mi, manera ta bisa tambe den Oseas, Lo mi yama esnan ku no tabata mi pueblo, mi pueblo, i esnan ku no tabata stimá, stimá. I lo sosodé ku na e lugá na unda a wòrdu bisá na nan, Boso no ta mi pueblo, i nan lo wòrdu yamá yunan di e Dios bibu. Isaías ta sklama tokante Israel bisando, Maske kantidat di e yunan di Israel ta manera santu di laman, ta ken ta salba? Un restante lo wòrdu salbá. Pasobra Señor lo ehekutá Su palabra riba tera kabalmente i mashilié, i meskos ku Isaías a bisa di antemano, Si Señor di ehérsito no laga simia pa nos, nos lo bira manera Sodoma i lo paresé manera Gomora. Ke men Dios en bèrdat lo no divorsiá Su pueblo. Pero ken finalmente ta sigui? Esnan ku ta teme Dios i ta warda su mandamentunan. Esnan ku ta dispuesto pa kumpli ku e, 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 laga mi bisa, e rekerimentunan, e rason di eksistensia dje pueblo. Eseinan lo sigui bai. Right? Hopi bes nos ta bisa, wèl, e boto ta sigui var bai te na final i, i, i Cristo ta na kabes. Ta bèrdat, pero no ta tur hende lo ta bai ta den e boto. Ta e restante lo bai ta den e boto i lógikamente esnan ku a muri den fe lo wòrdu resusitá. Pero e bottom line ta nos tin di wak pa nos ta den e remanente. Right? Den esnan ku ta kumpli ku e rekerimentunan ei. Ok? Anto ta bisa, asina to tambe den e tempu presente, right? Esaki ta den pasado, right? Pero den e tempu presente aki, Pablo papiando akinan n'e romanonan, ta keda un restante segun Dios su elekshon di grasia. Ke men, e pueblo ta keda te na final sigur. Pero ken? Right? Ami of abo? Ken ta den e pueblo aki? E mayoria of esnan, segun Revelashon diesdos diesshete, right, ku e dragon ta hasi guera kuné, kendenan realmente ta wara e mandamentunan di Dios, right, i tin e testimonio di Jesucristo? Wak, e e e sita aki ta, e e versíkulo aki ta aplikabel na esnan ku ta ku ta hasi loke ta pará skibí. Right? E no ta aplikabel na tur hende. E ta aplikabel na esnan ku ta hasi e parti aki. Pasobra nos a mira ki Moises a bisa, eh, esun ku ta na mi banda, e banda di Dios, hala ki banda, esun no, esun otronan, hala na e otro banda. Anto e ta bisa bo, ora nos lesa e parti di Moises, e ta bisa bo, tantu a wòrdu matá ku spada. Wak, versíkulo bintishete. Asina Señor e Dios di Israel ta bisa, Kada hòmber pone su spada na su kustia i kana bai bini entrada na e parti den e kampamentu, i kada hòmber mata su ruman hòmber, i kada hòmber su amigu, i kada hòmber su próhimo. Right? Dus, tantu hende a muri den e dia ei. Oké, ban bèk, pa nos por bai yega na terminashon. Génesis tres diesinku, I lo mi pone enemistat entre abo i e muhé, semper Esei a keda entre bo simia i su simia, e lo heridá bo kabes i abo lo heridá su hilchi di pia. Wak, lus ku skuridat, mi rumannan stimá, kon ku bo bòlte, e e ta manera negatif ku positif, e no por pega na otro. Right? Anto wak e ta bisa aki bou mester mas kòrtiku, Christ Object Lesson, e ta bisa, E bendishonnan spiritual duná na Israel no tabata pa nan mes so, Dios a duna nan e plan di bida pakiko? Pa nan por kibr'é pa e mundu. Na mir'é, hopi importante awenochi. Anto awor nos por komprondé Revelashon dieskuater shete, I el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega, i adorá esun ku a traba. Mira, Dios berdadero tin ku resaltá Esun ka traha shelu i tera i laman i fuentenan di awa. Mi rumannan stimá, e obheto, o e object, sorry, ok, e doel, e e rason di nos eksistensia komo pueblo awe sin ku bula bai den nos tempu, e rason pa eksistensia pa e pueblo di Dios, Iglesia Adventista di Shete Dia, ta e mes un rason dikon Dios a lanta Israel. No ta un rason diferente. Nos mester en bèrdat hasi konosí na e mundu ken ta e Dios berdadero. Pasobra e Dios berdadero ku a traha tur loke tin a meresé en bèrdat e adorashon. Nos a mir'é? E mester e adorashon. Wak, si nos no ta kumpli kuné, ki ta pasa ku mi? Mi ta wòrdu kòrtá kitá afó. No importá si mi ta den e pueblo korekto. So hopi be e mindset ta, sina mi ta den e pueblo mi ta safe. No, bo ta den dje tremendo, pero mi mester cumpli cu loke tin cu Dios a lant'é p'e tambe. Right? E mena sini awe poniendo e base, mi rumannan stimá, pa ora nos bai drenta Testament Nobo, nos ta bai mira kiko a sosodé den e tempu di Hesus. Pasobra e e e Israel akinan, el a sigui kana te Hesus a bin nanse, e simia, right? El a bin nanse. Anto e enemigo boso modi kaba ku e pueblo promé ku esei sosodé, pero e tabata por, Dios a vense atrobe. Pero awor e simia a nanse, Hesus a bin nanse, anto awor e guera a kontinuá. Nos ta bai studia esei den e siguiente estudio. Anto i den tiki tiki nos ta bai mira e ora ei e parti di sosten propio ta bai bin dilanti. Right? Tantu e liña regular eksistente, tantu e liña iregular eksistente n'e mes momentu nan nan ta pareu. Nos ta bai wak den Testament Nobo, nan ta trahando n'e mesun momentu. Nos ta bai mira. Ke men stay tuned den e next nos ta bai mira i keda tene na mente, mi rumannan, e rason di nos eksistensia. Ok, mi ta bai switch si tin pregunta, remarke, awenochi den e Q and A session aki kòrtiku. Na mi laga, no, a mester si rumannan tin pregunta awenochi di loke nos a trata òf kisas remarke òf kisas bo ke add on algu den e parti aki. Awor aki ta e momento. Nos a para ketu na algu awenochi. Niun ruman? Tabata duidelijk? Onduidelijk? Ami, ami tin un, ya, ku mi ta sinsero, mi mente ta keda puntra na mi mente, mi ta purba moda di lokual ku bo a presentá pa mi por konekt'é ku e ministerio di sosten propio. Antes ta un tiki muilik pa mi, pero ya, mi ta kere ku segun nos ta kana mi ta bin komprondé e liña ku bo a a kohe den e parti aki. A komprondé. Yes, a komprondé. A bisa, ya, manera mi a bisa bo e tin, wak, bo no por bula sierto stapnan, right? Anto, Primero bo bula bai n'e final, laat mi pone asinki, bo no ta komprondé kiko a pasa promé i dikon Dios tin ku lant'é. Right? So si bo wak, por ehèmpel, Israel den pasado lo bo bisa ya, si bo wak e santuario, levitanan, henter e setup, bo ta bisa wèl paki mester un mas setup? Right? Pero si nos komprondé kiko a pasa den e trayektoria di Israel, anto kon e konflikto de los siglos ta play out, kiko e enemigo ta keda purba, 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 kiko el a logra, kiko e no a logra, anto e ora nos ta bai komprondé, ah, ta p'esei mes Dios a ta hasi tal ko. Pa mir'é? Ah, ta p'esei Dios a kohe e move aki. Ah, awor mi komprendé dikon Dios no a hasi ko manera mi a verwagt ke lo la hasi. Mi sa si rumannan ta komprondé kiko e kos ta. Sí, kechi. Pasobra dikon awe, ta mesun kos awe nos tin bes nos no ta komprondé dikon sierto mufnan di Dios, eh. Pasobra Beibel ta bisa nos ku su pensamentunan ta mas haltu ku nos pensamentunan. Kende ora nos kere ku e kos ta sana so, Dios mustra nos ku e ta move djei e banda tambe. Anto nos ta mira e koi den e buki, p'esei e buki di Conflicto de los Siglos ta hopi importante pa nos studia den e tempu aki, paso vooral ora bo studia e reformadónan, bo ta mira kon Dios ta obra ku bo ta bisa no, mi no a verwagt Dios ku e e hanchi aki. Right? Pero Dios tin un, un plan mas amplio den mente. Entonces, su plan ta pa salba hende. Para sa. Su plan ta pa salba hende. Entonces, e, e Dios no ta wak iglesia adventista so, eh? Dios ke salba e katóliko, e mormon, e ateista, e, e, e tur e hende ne Dios den su plan di salvacion e ke salba tur. Right? Anto p'esei mes Dios su plan ta hopi amplio. E, e, e kuadro, ta p'esei nos tin komprendé e rason di kon Dios a yama nos den henter e plachi aki di e plan di salbashon. Ok, tin ruman? Pregunta? Remarke? Ok, parce ku e lo ta duidelijk, e ta duidelijk, mi ta kere. Eh, pero e ta bin, e ta bin Jennifer, e ta bai, e ta bai, e ta bai, bo ta bai mir'el, eh? E ta bai mir'el, e ta bai hala mara na otro. Ai, nos ta, nos ta djis pone fundeshi, nos kuminsá lanta e muraya gewoon riba tera, e ta, e ta sak den otro. Ok, bueno, yorei kere nos ta bai pa klausurá, mi rumannan. Nos ta bai sera ku un palabra di orashon. Tin ruman ku lo ke hasi un orashon pa nos por sera? Nizam, di pa nos resa. Bin. Ok, nos ta bai resa riba. Laga nos baha nos kabes. Tata Santu, nos yama bo danki awenochi, Señor, pa e estudio aki, Señor, ku ta e base di lokual ku nos ta bai trata di sosten propio. Kompañá nos, Señor, den e anochi aki segun ku nos ta bai drumi i trese nos bèk na un otro okashon pa nos por sigui studia e tema aki. Danki, Tata, nos ta gradisí bo den e nòmber di bo Yu stimá Kristu Hesus. Amèn. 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 Amèn.